templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami king sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mo ngan sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ikalimang misteryu ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ngan sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Daun karing limang misterios. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang ibat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam keng mga tatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi apantuliran a bang na ning pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. kekaming lugal, bale na kekaming pakamalan. Lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi ya ing balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan. Uling Ginu, abe mi ya naman king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian, at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan na ning nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, ya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu, at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang pepatunayan ing alang angga nang lugud. Inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua, niting pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakalu ku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto a ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na ganap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag ing panayan mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kaduang aldo. Banal a Ibpa, ika ing parati ming apupulayan king nanumang pamangailangan mi't kabilian. Salamat pu king panaun mi kekami. Matula kami uling parati kang atyu busal mi. Pengari kang maratun ban nanumang oras atin keng alipitan. Abayanan mu kami kaniti, kami man pusu mi parati lang makabuklat karing sabla ming kapatad a mangailangan. Wa, nung king pibandian kapus ke man, dapot king panaun mi't kasuyuan e mi sana ipagkait, kaniti lalu da kang asuyuan karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aleluya, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Kristo. Inyang mabibengi na, dinulung la ring alagad king dagat, sinake la king bangka at dinalakit lang papunta king Capernaum. Bengi na kanita at e na la pa detangan Jesus. Mayalun ya ing dagat uling titsup masikan ing hangin. Inyang mekabagse na lang ating 5 o 6 a kilometro, ikit de i Jesus lalakad ya babo ning danum, at palapit ya king bangka. Mengatakutan la. "Aku ini, e kayu tatakut," nganang Jesus karela. Matula reng pepasake nang Jesus king bangka. Agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, samban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ning pastul. Sasamban da ka't pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milista kami king dalan painturu keka, uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawakawani kami at mibili king maragul a pamikakunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawakawani. Dapat ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man sadya king karinan meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal, banyu keng lukuban king pili ning kekang lugud. Kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala ing banal a kasulatan, ing metung a mawala kekayang paintunan. Uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit ing bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung king malugud a Dios a tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati lilingap kekami, at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ning karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman. At ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili. Ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya mung nung kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan. At ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanagapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekang kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin king kekang kapasnawan, king kekeng lingap tune kaming kumayap, king kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian. A nung nuka mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Rigyu king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a lumingap, lilingap, nanu? Liningap at mekisan metung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami pabal. Kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang mabie panaun, minye panaun, king pamanurung alang likat, ban pamibie-bie mipnung lugud daptan ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisan metung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikakawa-kawani, melili mababating keka ing penintun, keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ning nuan. King ligtas a kabilian kekami mu yang daralan. Makapasno mipagpapanunawan keka mu pang babantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit, pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan kekang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kekata nang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talatayid karing taung mitatakid. Pamarugmut tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, keyang tuturuanan, patawad, patawad, kekaming aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang iturut inanad, pamanaus kang king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, keka nang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie. Tutukian at suging pialimbawan king bie, king turu na't dapat, pepakilala king pamamie mikakabie. Ika nang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Nukarin tamu? Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan, sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekaming pakamalan mung Indu, uling e na nanu? Alulan ing lugud na king meto yatu. Inya sat penibala ne kekaming anak na ning ampunan ya ing Indu ring mikabus. King keyang kakamal-kamalan Indu, king keyang pakamalan Indu, miyanad ya kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing panalangin na, grasyang kakamtan mi painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mu ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaro karing anak a tinabug, milalako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen kekaming talasaup at talapatnube? O Mariang Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap, ipanalangin mu kami, ban tune keng milapit kang Kristo, saupan mu kami, ban mitatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi at ban mibabata karing panalangin ming balamu mu e mi mipapakibatan katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal Espiritu, mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. O Bapu Maria, mitmu king, nanu? Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na at ikit ming metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At atalastas mi at anggang ngeni kasalukuyan atyu la ring banal nang gamat at alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu ning pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mu la sana ring grasyang pagkalub mu, tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu, at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a Mayap a Pastul, lubus king misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang mikalukub king keyang pamanganlung ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku angga man king alang angga. Amen. Amen. Sundu me itang kanta mu nandin. Ngeni. Ngeni. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulan pinili mu. Akit mi sa ing parating lugud mu, tandanan mi ing keka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamuklat. Diklat me ing panibayung tipan, pastul da kang ikami kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parating kekami ing papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talalingat, lugud mu kekami pepamuklat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan daring Barangay Balas at Maliwalu, Barangay Captain Amalia Pasion, Kagawad Joseph Gomez, Kagawad Cam Tulabut, Mr. and Mrs. Roman Perez, Rain Pasion, Mr. and Mrs. Rani Perez, Mr. and Mrs. Romnick Perez, Mr. and Mrs. Jimmy Gomez, Mrs. Esther Payumo, Mr. and Mrs. Domingo Gopez Jr., Mrs. Leonarda Mercado, Mrs. Juana Manasan, Mr. and Mrs. Simplicio Valencia, Mr. and Mrs. Pito Paruli, Mr. and Mrs. Rolando Duya, Mr. and Mrs. Janelle Dimasangal, Mrs. Mining Baisa, Mr. and Mrs. Rita Reyes, Mrs. Minerva Mendoza, Mr. and Mrs. Annabel David, Mr. and Mrs. Melanie David, Mrs. Lilia David, Mr. and Mrs. Jose Perez, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Mr. and Mrs. Violi Pasion, Mr. and Mrs. Rene Manialak, Miss Carla Manialak, kambe da ring karelang familia. Agnes Laksamana, Mrs. Maria Banag, Mrs. Angeles Banag, Mr. and Mrs. Remigio Carreon, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mert and Sinya Dizon, Marisa Gozon, Michael David, kambe da pu ring karelang familia. Para king kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Sosita Yambao, Gloria Gigante. Para king aldo ning kebaitan da ri Janelle Dimasangal, Patricia Dizon, Ryan Mendoza, Timothy Neil Dimalanta. Para king malagwa't ganap dang kapaldanan da ri Andre Louis Pineda, Nor and Joseph Patrick Bolus. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Conrado, Noel, J. Baisa, Virgilio David, Virginia, Domingo, Jose, Leonor, Noli Senior, Edwin, Lealin, Michael, Maria, Agida, Charlemagne, Ariel, Patrick, Nenita, Ana, Mariano, Marion, Juanita, Javier, Lea, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kaniti pung kadua nang aldo ning pamagnovena tamu para king kapagmasusyan king kafiesta ning Mayap a Pastul, ing pung manimuna king Banal a Eukaristia, ya pin pu i Reverendo Padre Kenneth Alde, ing direktor na pu ning Social Action Center of Pampanga o SACOP. Anting metung a familia, ikanta taya ing dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kekatamung pamagsadya para king kapiesta ning kekatamung patulunan, ing The Good Shepherd, ing Mayap a Pastul. Ngeni mu naman, pagmasusyan taya ing katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Ing tatanggapan tamung kalam ning pamanyubling mebie, maging ganap ya sana karing kekatamung pamibiebie. Kareng pamikatagun na nung nukarin magkulang tamu, pauli ning kekatamung kainan at agagawang kasalanan, lumapit tamu ngeni king Ibpa at manyawad tamung sikanan at kapayapan. Yagkas ta ngening megnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tumula ya sanang e mu nanu ing balayan mu, busal ning mibayu nang pamibiebie, ban ring sablang mipamatulan king pangasubli na karela ning maligaya mung pamanampun, manaya lang mitmung kapanaligan ampong kapasalamatan king aldo ning pangasubling mie, king kapupusan ning panaun. Iti pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang Pedro karing tau, ing Dios nang Abraham, Isaac, Jacob, at ing Dios ding kekatang pipumpunan, ya ing pepaligaya king talasuyu nang i Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat sikwil ye king arapan nang Pilato. Bista man, buri neng ipabulus Pilato. Banal ya at mayap. Dapot sikwil ye at melaus yung inawad kang Pilato. Antimong dapat nang mayap kekayu ing pangabulus na ning metung a mekamate tau. Samantalang ing panibatan na ning bie, ya ing pepate yu. Makanyan man, pepasublian neng mie ning Dios. At inggil kaniti, ikami ring babie patutu. Ngeni, kapatad, balu ku king ikayu at ding kekayung mamuntukan, e yu tune balu ing sablang depatan yu kang Jesus. Makanyan nang birian metupad ning Dios itang pepaula na nang makapuna. Inyang king kapamilatan da ring sablang propeta, sinabi na king keyang Kristo dumalan yang kasakitan. Inya ngeni, sumisi kayu at magbalik lub king Dios, ban luminis kayu at mipatawaran la ring kekong kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, lunusan mu ke sana, O Ginu. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, neng keka daralung ku, king kaligaligan liligtas mu ku. Lunusan mu ku at pakibatan ing dalangin ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Ganakan yu king makapagmulala ing dapat ning Ginu karing tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Lunusan na ke sana, O Ginu. Ding dakal karelang kukutang, ninu ing makibie kanuanan kekatamu? Lunusan mu ke sana, O Ginu, ing lalung maragul a tula pagkalub mu king pusu ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Payapa kung magkera at agad-agad mipatudtud ku, uling ika mung bukud, O Ginu, ing makabie kapanatagan king lub ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang Pedro, pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu, bang e kayu mikasala. Dapot nung ating mikasala kekayu, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo. Ing talapamilatan a e mangabiran. Uling i Jesucristo mismu, ya ing menatpus karing kasalanan tamu, at aliwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan ding sablang tau. Balu tamu king akikilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus. Iti malaram ya, at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ginung Jesus, gawan mung malino ring amanu kekami. Palablaban mu ring lugud ding pusu mi, potang paksabian mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding aduang alagad, belita ra ing milyari king dalan papunta Emaus. At nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kabang babalita ra iti, kabud-abud i Jesus mismu atyu busal da. Ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Dapot mengatakutan la at mengilabut, uling bala ra multu ya ing akakit da. Inya nganang Jesus karela, "Bakit magugulu kayu at mikakunu? Lawan yu la ring kakung gamat at bitis, at kilalanan yu king akut alang aliwa. Salatan yu ku bayung akit. Ala yang laman at butul ing multu, dapot atin ku antimo ing akakit yu." At pangasabi na niti, pepakit na la karela ring gamat na at bitis na. E la pa murin maniwala uli na ning maragul dang tula at pangasdan. Inya kitang na karela, "Atin kayung nanumang apangan kete?" Dininan deng kapirasung ningnang ayasan, kinua ne iti at pengan king akakit da. Kaybat na nita, ngana karela, "Ing amanuan ku kanitang kayabe yu ku pa, yapin iti. Kailangan ing matupad ing sablang misulat tungkul kanaku king batas nang Moises, karing libru da ring propeta, at karing dalit." Kanita biklat na la pamisip, barung aintindian ding kasulatan, at sinabi na karela, "Anti kaniti ing makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristo, at subli yang mie king katlung aldo, at king lagyu na ing pamanisi at kapatawaran ding kasalanan, sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring testigu kareting sablang bage." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Happy Easter! Sabian tamu king sarili, "I am blessed." Sabian king kasiping, "You are blessed." Tinggap taya pu ing kalam na ning pamanyubling mebie ni Ginu tamung Jesucristo. At king atlung Dominggu, yapin pu ing pisasabian tamu iti. Mekad ding kutang, nanu ing kabaldugan ning pamanyubling mebie ning Ginu para kekatamu, lalung-lalu na ngening panaun a iti, lalung-lalu na king sitwasyun tamu ngeni. What is resurrection for us? Ban kanung akit tamu ing kabaldugan ning pamanyubling mie, dapot aintindian taya pa nung nanu ya ing kamatayan para kekatamu. To understand resurrection, we have first to understand what death is. Nanu ya ing kamatayan para kekatamu? Atin ku pung metung a kaluguran. Iya ampo ing asawa na, doktor la. Mika-COVID la, iya ampo ing asawa na, at parehu lang midala ospital, parehu la pung milub king ICU. Ngana pung magkwentu kanaku niting kaluguran, "Among, ing pekamasakit dili, yapin itang panamdaman mu magdili-dili ka. Makakawani ka king pamilya mu, e da ka abisitan. Makakawani ku king asawa ku, maski parehu kaming atyu king ICU. Dakal a beses menganib ya bie ing asawa ku. Ala kung agawa, maski doktor ku. Penamdaman ku ing takut, ing magdili-dili ku, ing balamu yapin na ita. Siguru makanini ing kamatayan para kekatamu. Mumuna ing kamatayan itang alang kapayapan. Kaya pin tatakut tamung mate. Ing panalangin tamu potang ating mamamate, yapin ing mipainawa ya sa king kapayapan. Rest in peace. Mekad potang tatakut ka, potang maliligalig ka, potang ala kang kapayapan, balamu mamamate na ka, milalako ka bie, e ka mipaindatun. When your life is filled with fear and anxiety, that is not living. That is death for us. Kadwa, potang panamdaman mung magdili-dili ka, likwan da ka, penggulutan da ka, balamu mete ka naman. Yapin deni reng karanasan a balamu ita mu i Jesus king krus, gugulisak, "Dios ko, Dios ko, bakit pemburisan yu ku? Why have you abandoned me? O bakit likwan mu ku?" Potang king arapan na ning mangaragul a problema, kareng panaun a mamagkasakit, kareng pamikatagun na balamu mekalingwan na ka, yapin ing kamatayan para kekatamu ita. In the face of seeming abandonment, that experience is death for us. Katlu, ing kamatayan para kekatamu, yapin itang balamu yari na ing sabla. Ala nang kapanayan, ala nang pupuntalan. Tatabili mu ing pag-asa uling yari na. Balamu metuldukan na ing bie. Ala na kang agawa, ala na kang akarapat, apin na ita. Potang makanini tamu panamdaman, yapin ing kamatayan para kekatamu. At king Ebanghelyo dimdam taya ing istorya nung makananung pepakit ya i Jesus, mumuna karening aduang disipulo king dalan papunta Emaus. At kabalik da kareng kayabe dang reng apostol, pepakit ya i Jesus karela, at mekisulu ya king dulang. Dening aduang alagad papunta Emaus, tatakut la, tatakas la. Dening apostol, magkulung la, uling tatakut la. Penamdaman da na likwan na la ning Apung Ginu, na magdili-dili na la mu. Tatakut la na yapin na ita, meyari na ing eganagana king kamatayan king krus. Mekad ing Ginu, sinubli yang mebie, at nanung gewa na? Binalik na ing bie da mula king kamatayan. Mumuna ngana, ing kapayapan manatili kekayu. Ing pamanyubling bie, didinan na katamung kapayapan. Balamu sasabian na ning Apung Ginu, e ka tatakut, atyu ku, e ka mibabalisa, kayabe mu ku. E ka maliligalig, maski na balamu at nang karagul ing problema, mas maragul ku king problema mu. Kayantabe mu ku. Kayantabe me ing Ginu king dalan. Ing pamanyubling bie, paganakan na, na e ka magdili-dili. Kayabe me ing Apung Ginu, kayantabe me king dalan. King panaun na balamu masasaul ka king kasakitan at problema, ing Ginu atyu ya siping mu. Kayabe me, mamantabe ya keka. Ing pamanyubling bie, babalik na ing kapanayan. E mayayari king lungkut ing bie. E mayayari king kasakitan ing bie. E mayayari king kamatayan ing bie. Ing pangaku na kekatamu, yapin ing pamanyubling mebie, ing bieng alang kapupusan, ing bie alang angga. Ing pamanyubling bie, e mayayari ing bie nung ali maging ganap ya. Nanumang pamagkulang, kakapnuan na ning Apung Ginu. Deng pamagkamali, tutulid na. Ing eganagana, babayuan na at gagawa nang ganap. Ini ing kabaldugan ning pangasubling mebie. Anting Kristianu, tinggap taya pu ing kalam ning pamanyubling bie. Dapot agkatan na katamu na maging instrumentu bang panamdam at aranasan da reng kaparatang tau ing pamanyubling mie, lalung-lalu na dening taung atyu king kamatayan ning takut at ligalig. Atyu king kamatayan ning pamagdili-dili. Atyu king kamatayan ning alang kapanayan. Dinan tala pu sanang sikanan deng maliligalig. Antabayanan dening makakalingwan at mililele. Dinan talang kapanayan deng taung bisa nang tabili. At potang gagawan tamu iti, karin ya mibabalik ing bie. When we do this, then we become Easter people. Tanggapan taya sana aliwa mu ing kalam ning pamanyubling mebie. Nung ali pati na ing misyun a ibalik ing bie karing alang kapayapan, kareng malalakwan at makakalingwan, at kareng alang kapanayan. Iti ya ing kekatamung panalangin at pamigunam. Amen. Talakad tamu, ipasyag taya ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ning Ginung Jesus, busal tamu, manalangin ta keya, at nga tamung sumabi, Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagkaluban mung sala retang e makibalu keka. Bustan mung makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang Iglesia, kabang patutu la king pamanyubli mung mebie. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, patawaran mu ring mabibie king pamikasala. Bustan mung makiramdam la king apostol mung Juan at king kekang Iglesia, samantalang tuturu mu ring kekang kautusan. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagdala mung tetagan detang masisira lub. Bustan mung makiramdam la karing alagad nang Emaus at king kekang Iglesia, kabang sasalita ra nung makananu ra kang akatabnu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili ka busal mi a kekang balayan. Bustan mung makiramdam ke king makasulat king Biblia dikil keka, at bustan mung amunan na kami ning kekang amanu. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili kang kayabe ring sablang pakamalan at ipanalangin mi. Pakiramdaman me ing kekang Iglesia, kabang panalangin mi la. Inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin ke keka, O Ginu, bustan mung sumulung ke king bie mu at lugud ngeni't manggaman kapilan. Amen. It will become our spiritual food. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, tanggapan mu la ring yayain na keka ning banal a kapulungan mung magsaya, ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan mi ing alang anggang ligaya, bubunga na ning pangasubli nang mie bieng Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyayain ne i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na, ring anak ning sala mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing sasalpantaya keka. Ampat king kamatayan na, miligtas kami king sarili ming kamatayan, at king pangasubli nang mie bie, mipasublian kaming mie bie ikami ngan. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngarang kakanta. King kekang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itutug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun, kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mete ya i Kristo, mebie ya i Kristo, mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe ning kekaming Papa i Francisco, deng kekaming Obispo Florentino at Pasiano, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pung minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakalaluan mu kami ngan pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing tapat nang esposo, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun purian ampong paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamung mitmung lugud karing amanung tiru nang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mo sa lalawen ding kekaming kasalanan, nune lawan yu pu ing kekaming kasalpantayanan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kekang kaburian, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yang pang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kasalanan ning yatu. Meaning the body and blood will bring us all to eternal life. Lord Jesus Christ, Son of the living God, who by the will of the Father and the work of the Holy Spirit by death gave life to the world, free me by this, your most holy body and blood, from all my sins and from every evil. Keep me your faithful servant, that I may never be parted from you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us all to eternal life. Katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang linilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, lingusan meng mitmung lugud ining balayan mu, at ding sablang birian mung mibayu sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mu la sanang mipaligayan alang kapupusan king panyatang ning pangasubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku taya pu reng buntuk tamu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Dios a Ginu mi, ilapit mu la ring sablang tau keka, king kapamilatan ning pakalulu mu, at gawan mu lang mapamintu kapilan man karing kautusan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne pu, ume tamu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya. King lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut ku pu ing laus lub a kapasalamatan kang Reverend Father Kenneth Alde, king pamanimuna yu pu kaniting kapagmasusyan ning Banal a Eukaristia. Dakal pung dakal a salamat. Makanyan mu naman karing mass offerers tamu ngeni ding Barangay Balas at Maliwalu. Dakal pung salamat. Pangadyan taya pu ing Regina Caeli. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Virgen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen.